Ça se peut que ce soit un petit confort pour cette vidéo. Mais bon, non, je déconne en fait. Aujourd'hui, on se retrouve une fois de plus pour Minecraft. Cette fois-ci, je sais pas vraiment quoi faire. Donc les gens, on va aller, vous savez quoi? On va tout de suite aller dans un serveur. Ouais, c'est long déjà. Je suis vraiment rapide parce que les gens, je me demande ça fait combien de temps qu'on n'a pas fait de vidéo, moi, sur cet appareil, où est-ce qu'on voit entièrement les gens. Ça fait tellement longtemps. Essayez de me dire en commentaire ça fait combien de temps que j'ai pas fait de vidéo comme ça, les gens. Bah tu sais Alex, moi aussi je peux faire des vidéos comme ça. Oui, je sais. C'est juste parce que des fois ça donne. Donc les gens, aujourd'hui on va aller dans une... je sais pas. Ah tiens, on va aller jouer à... Même pas, on va pas jouer à Hide and Seek. Vous savez à quoi on va jouer? À Snow Wars, j'ai jamais testé. Allez, voilà. Ouais, c'était quoi ça? Bruh. Xcalax a rejoint le serveur, 8-20. Vijota 3540 a rejoint Wow. le serveur, 9-20. Square Raptor J'ai oublié 899 d'enlever a rejoint le serveur, 10-20. Train Parabelle a messages les rejoint le gens. serveur. 2069 a rejoint le serveur. Voilà. 5, 3, 8. Attends, qu'est-ce que je dois faire? Ah oui, c'est vrai, c'est une Snow War. Il tire quoi en fait? Bon, les gens, je pense que je suis meilleure dans ça que dans toutes d'autres choses. Regardez! Piou! Ouais, il y a mon frère juste à Ça côté. lance des boules de Oui. neige? C'est Snow Wars. Ok. Ouais, on est en train de gagner, ouais. Il est en train de gagner du terrain. Oh non, il regagne du terrain. Non! On va perdre du terrain, dépêchez. Yes! On a gagné! Les bleus sont les meilleurs. Les bleus sont les meilleurs. Les bleus sont les meilleurs. Les bleus sont les meilleurs, les gens. Les gens, vous connaissez sûrement mon ami qui vient souvent dans mes trucs, qui est Adrien. Vous le voyez souvent. Ben, il y a des chances qu'il vienne dans cette vidéo. Je dis des chances. Et ça se peut que la vidéo s'arrête en plein moment à cause que les gens, sans que vous le savez,
Pourquoi j'ai arrêté de faire des vidéos? C'est parce que j'avais plus de place sur mon appareil. Alors, ça l'a dû attendre et voilà. Cassez-vous! Mais Ah oui, c'est vrai. N'avez pas ramassé les Legos qui sont en haut. Qu'est-ce que j'ai fait, les Legos? Vous avez ramassé les Legos? Moi, Non, c'est avant les Legos qui aussi les Quelle affaire? De quoi tu parles de Lego? J'ai pas. les Legos en bonbon. Non, c'est à toi. C'est à moi? Oui. Puis aussi la barbe à papa en haut. bleu, c'était quoi ça? Les gens, je suis juste trop chaud. Oh non, je suis mort. Je suis vraiment nul en fait, les gens. On va gagner ce battle. Ça fait 2 kills. On a encore gagné les gens. Yes. Ah, ça fait du bien faire juste 2 parties de victoire d'affilée. Qu'est-ce qu'on est chaud. Le bleu là, t'es en vie? T'es en vie, salut? Non, il n'est pas en vie. Cette fois, on va prendre le bleu. Moi, je souhaite pour ça. Yite, yite. Le booster va tourner au centre. Yes. Oh non, je me suis fait shoot. Ce combat est plus chaud. Ah. Combat chaud. Attends, je peux vraiment faire ça? Destruction atomique.
On s'est fait un nouveau kill. Les gens. Voilà. Les gens qu'on voit les pistes ou deux. Les pseudo. Ya! En fait, toi, quand tu fais des vidéos, tu parles comme jamais. C'est totalement faux. Bah, toi, Oh merde, ils sont en train de conquérir notre base. Les gens. Maintenant, je leur parle aussi. Hein, les gens, vous l'entendez? Alex, je te rappelle que dans les vidéos que je faisais à un moment donné, on t'entendait pas parce que t'étais juste à côté de moi. En fait, t'étais à côté de moi et on t'entendait plus. Ah merde, ça nous injecte. Oh non! MLG. On est en train de perdre du territoire. Oh, ils se sont fait bannir les bleus par nous. Les gens. Alex, t'es bleu. Mais c'est ça? Les verts, excusez-moi. Yes! Allez! On va gagner! Non! Encore une fois. Oh non, on perd les gens! Bruh. Eh, c'est injuste, hein. Les verts sont champions. Quoi? C'est nous. Nous, on est bleus et c'est nous qui avons gagné. Dans les 7 games, on a fait 2 game winners, les bleus. Donc c'est... World Cup. Ah, c'est bon. C'est un skin que je prenais toujours avant. Déjà. What? Sonic? Avant, je jouais. Aujourd'hui, là, tu sais, quand tu pouvais pas jouer, là, Hein? je jouais avec. Tu sais, son ami. Zaka? Quoi? Ouais. Quoi? Oh non, mon ami il est de l'autre team. C'est pour ça que tout à l'heure je préférais quand j'étais des bleus. Oh, qu'est-ce qu'il fait? Yes.
Allez, tirez! Les bleus reprennent du terrain. Bruh. Les gens, je suis nulle. Elle, depuis tantôt, t'arrêtes pas de s'appeler. En même temps, tu parles quasiment jamais si tu remarques pas. Oui, mais je suis concentrée, pas vrai les gens? Ouais, mais parle-moi à tes amours. Bah aussi à les nôtres, quoi. Wow, c'est chaud. Les gens, je suis en train de faire un fight. Bruh. Merci, Cube Chouette. Revanche! Je suis nul. Ouah! La revanche des chouettes. Phase de construction. Ok les gens, là je suis parti pour une shotée. Lâche chaud. Mais qu'est-ce qu'il... Ça c'est le genre de mec qui comprend pas du tout comment on fait dans ce jeu. On voit l'élimination intense. What? Les gens, vous avez vu, j'allais tirer et ils me font du spawn. Bon, les gens, on a fait une bonne game. Hop. On a bien joué, encore une belle partie, hein. Non, je voulais me lancer dans le vide. Oh, crotte. Et la map, ça serait... Ben, je sais pas, parce que c'est juste des votes. Moi, je vote pour celle-là. J'ai failli tomber. Et moi... voilà. Tiens, j'ai jamais vu celle-là. Ah ouais, que c'est celle qu'on avait tout à l'heure et que je suis juste vraiment perdu dans mes pensées. Ah non, c'est pas la bonne parce que... Oui, c'est la bonne. Ah, je suis vraiment perdu dans mes pensées. C'est même pas la... Oh! Bruh. J'ai fait tatane.
Ok. Les gens. Là, Il y a 4 personnes qui ont écouté notre. Ah bon? Ah bah tiens, les gens, dans l'une de nos vidéos, il y a juste 4 personnes qui l'ont écouté. Bon, moi je vais en cocon de sécurité. Vous me demandez comment je fais. Les gens. Mais Adri, arrête, t'es vraiment gossant là. J'allais leur dire quelque chose et il y a juste toi qui arrive. Les gens, vous vous demandez comment je fais pour spammer ma vie sur ça. Eh bien, c'est simple. Si vous avez une tablette, vous faites juste spammer votre vie. Bruh. Oh, peu fou ça, les gens, vous voyez ce qu'il fout lui. Et s'il y a quelqu'un qui était dans ce serveur lors de la vidéo, bah, je vois rien, mais c'est juste, bah, je vous dis un grand merci. Et voilà. Dites-le nous en commentaire s'il y avait quelqu'un durant cette vidéo, dans cette battle. Ah non, mais il est trop chaud le mec, les gens. Oh. Les gens, je scroll ma vie. Avec des doigts. Ya. Ok, les gens, là, je suis concentré. Wow. What? Oh, oh, on est vraiment dans le pétrin. Qu'est-ce qu'il fait? Oh non! Yes. Yes. Ils ont gagné encore une fois. Les Verts sont les champions. C'est que les Verts sont champions. Mais c'est impossible parce que c'était nous qui avons gagné les 2 premières parties, si je me trompe pas. Dites-le moi en commentaire parce que j'ai une très mauvaise mémoire. Eh, mais c'est lui là que j'ai essayé de tataniser, vous voyez les gens. Là, il se peut. Les gens, je prends juste des... Ouais, c'est lui là. C'est lui que je voulais tataniser. Il doit aller où là? Les gens. Moi, je vais tout aller par là. Très mauvaise idée en fait. À moins que c'est un endroit pour Tatan à l'Altiri. Est-ce que c'est fait pour Tatan à l'Altiri? Oh, oui, c'est fait pour Tatan à l'Altiri, youpi. Tu peux pas placer des blocs si haut. Hein. Allez, je suis un sniper. Yes, ça commence bien les gens.
le combat est serré. Tatane. Mais les gens, je suis vraiment nul. Bon, je pense que je vais aller à la mêlée. Une flèche! Et là, ça l'aurait touché quelqu'un, je serais dégueu. Voyons, on a la misère à conquérir ici. Oh, les gens! Je l'ai eu. Oh, il est chaud, le mec. Oh, yes, il est mort. Les gens, je vais essayer de shoot le... Oh non, il est ressorti. C'est pas possible, il est trop chaud. Il veut jamais s'arrêter. Ya! Yes! Ah cool, phase de construction. La victoire, les gens! Let's go! Ouais, c'est pas cher, les gens. Bon, on va... Cette fois, les gens, on va quitter ça. Vous voulez savoir qu'est-ce qu'on va faire? On va aller dans un autre monde. Un autre monde. On va voir. C'est quoi ce lunch house? Pixel Paradise. Ah, mais c'est littéralement la bonne affaire. Craft, Hive, c'est ça que j'étais. Galaxy. Bah, vous savez quoi, on va retourner dans Hive, mais vous savez pas ce qu'on va faire. On va faire du Skywars. Pas du Snow Wars. Les gens, vous allez voir mon skills. Comme s'il y a plusieurs d'entre vous qui ont déjà écouté Fuse 3, vous allez voir mon skills, c'est 2 millions de fois pire que lui. Allez. Mais quand je dis 2 millions de fois plus, équipe de 7, voilà. Les gens, je suis tellement nul que je veux me mettre en équipe de 7. Tu vois, je sais même pas c'est quoi, mais je sais que tu penses qu'il ferait. Au moins que je sois totalement mêlé dans mes pensées. Yay! Wow! Yay! Yay! Yeah, sauvé! Voilà. L'amigos. Oh, il a spoté. Je lui laisse. Voilà.
Yes, j'ai eu de la chance. Oh, je suis auto-bugué par ma TNT, les gens. Est-ce que j'en ai? Oui, j'en ai. Les gens, je suis mort. Les gens, est-ce que vous voulez que je parte à l'aventure ou que je meure? Parce qu'il y a des chances que je meure. Oh, c'est bon. Youhou! Ah ouais! Oh, il déconne pas dans ce mode de jeu. Aucun de mes potes a déconné. Si ça aurait été TNT, je serais comme. Qu'est-ce que j'ai fait? Bon, les gens, je vais tous jeter ce que j'ai là. Vous voyez bien la petite ligne verte qui. C'est vrai pour. Vous devez. En vrai, pour ceux qui jouent sur mobile et qui ne savent pas comment drop, vous devez juste appuyer longtemps sur votre touche de l'objet. Ok, j'aurais été deg s'il y aurait eu quelque chose. Genre une bombe. Oh, un livre. Il n'y a pas un établi quelque part? C'est quoi le livre? Il me faut. Il y a quoi dans ça? Un arc, j'ai pas de flèche. Oh. J'ai pas de flèche. Oh merde. Totalisé. Ça pote? Je suis quelle équipe moi là? Je suis orange. Qu'est-ce qu'il fout lui? C'est moi. Ah, c'est un pote. Les gens, je suis perdu. Les rouges, c'est mes potes. Je suis les rouges. Je croyais que j'étais orange. Hop. Les gens, je suis nul au combat lancé. Je vais vous le prouver que je suis nul. C'est vraiment débile ce que je raconte. Ouais, vraiment. Qu'est-ce que c'est que ça? Oh, me fait peur. Là, là, là. Je suis tatane. Je suis tatane. Il n'y a pas du diamant. Diamant. Non, il y a juste de l'or. Et l'or, il y a souvent des fakes dedans. Je le sens mal, l'or. Il y a un rouge encore. Mais salut, toi. Salut, toi, ça va, mon pote? What the f... Allez, viens, on va tataniser des gens. En vrai, j'ai juste peur de bêcher. Let's go. Lui, il y avait quoi? Tu fais mon stuff. Bruh. Yes. J'ai le full diable, les gens. Faut une épée. Yes! J'ai le full diable. T'es encore en vidéo? Oui. Les gens. J'ai le full diable, les gens. Mais si je pourrais avoir une épée en diamant enchanté, ça aurait été trop cool. Je pense que c'est ma team qui depuis tout à l'heure elle est mid. RIP. Waouh. Le genre, lui, il était chaud, c'est sûr. Mais dommage pour lui qu'il soit mort. Ah oui, ça va éliminer un verre. Yes, c'est la victoire, les gens! Tous mes potes sont tombés.
Les gens, c'est le premier Skywars que j'ai gagné. Et je l'ai fait avec vous. Oh, les gens. Oh, ça me fait tellement plaisir. Oh. J'ai fait... Vous imaginez de quoi? Le monument ancien, je ne l'ai jamais vu. Ici, je me pitchais dans le vide encore une fois. Je me demande bien ce que ça ferait. Là. C'est quoi cette eau dégueulasse? Ah tiens, un escape cool. Non. Je suis proche en escape. Tape. Taper. J'aime taper. Comment j'ai fait pour mourir à ça? Est-ce qu'on peut me dire comment j'ai fait pour mourir quand il y avait de l'eau direct à côté de moi? Wow! Yo! Les gens! On avait... Ok, j'équipe tout de suite cette case. Oh, je le vois, le tien. Il est là-bas. Il est là-bas. Il y en a un. Je le savais. Oula, je vais pas le récupérer. Let's go, je suis speedrun. Hey. Les gens, c'est chaud. C'est Huggy les gens, si vous avez écouté pas vivre le temps d'un des youtubeurs, regardez-le, c'est trop stylé. Ok, j'ai eu peur, les gens. Non, vous avez rien vu. Ah tiens, c'est quoi ça? Yes, une torpère. Le mec, il va l'utiliser pour rien, vous? Les gens. Allez, le stress. Attends, je vais juste prendre ça. Voilà. J'ai presque le full. Oh merde. Et ça c'est des arcs. J'ai même pas de flèche. En vrai que je peux tirer des... Oh ma team est là-bas. Je vais la suivre. J'ai pas d'épée. Ah ben ça va mieux là. C'est moi qui disais que j'avais pas d'épée. J'ai pas le choix. Baston! Oh, les gens s'est fait tomber. Ouais. Les gens, on va s'arrêter là aujourd'hui pour cette vidéo. J'espère qu'elle vous aura plu et à la prochaine. Ciao.